cywydd bach byr arall i ni chi rwan. Yn ystod y haf yma, mi ddaru Ysgol Sul yn hapal i, sef capal Bethel Penrhos, Henllyn. Mi gaeodd yr Ysgol Sul am y tro ola ar 160 o flynyddoedd o fodolaeth. A mae'n rhywbeth sy'n gyffredin iawn, dwi'n siŵr i lawer ohonych chi'n gweld Ysgolion Sul yma'n dod i ben. Ac i mi, y rhyfeddod oedd nid bod o wedi dod i ben, ond bod wedi para mor hir. Chos am flynyddoedd yn ystod 80au, 90au, fi a fy chwaer oedd yr unig bobl oedd yn mynychu'r Ysgol Sul. A ni'n meddwl, jyst clwb bach bersofol i fi am chwaer oedd o. Ond cerdd am y chwythdod mae dwi'n ei deimlo fod yr Ysgol Sul wedi dod i ben. Fesul un maen nhw'n huno. Dwi'n gwybod hyn ers cyn co. Heb blant, mae ei methiant mwy a'i llwyddo'n ddealladwy. Aeth y groes, yn groes i'r graen, hen adfail ar dywodfaen i'r capel tawel, a'r tân yn rhew ers amser rwan. Ond Bethel, mae'r tawelwch off ôl yn llethol, fel llwch y praidd dwys, ac mae pridd dyf yng ngwreiddiau'n fy ngherddi.